amatye uYesu wayebonisa wona akhona linye elingazothwani elingazochithwa. Amen. So akhona linye ilitye ngazithini lidilizwe. Amen. uYesu ngenye imini bamthatha babonisa indlu yakhe uSolomon. Hallelujah. Amen. uYesu bambonisa uba le ndlu yakhe for 40 years okuzokhiwa. Hallelujah. Amen. Wathi yena ngayichitha within 3 days aphinde yokhe. Amen. Kwezithathu. Amen. Amen. Abayiqonda uba yonke into ekho ngabantu inaka ukuchitheka. Amen. Hallelujah. Amen. Njengenqaba ende yaseBhabhile nayo yachithwa kuba yakhe ngabantu. Amen. Amen. Bathi bencwasi uba sozidilike sozithini kodwa uThixo wayichitha. Amen. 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 Waqala wachitha bona. Hallelujah. Amen. Njalo wayichitha inqabeni. Hallelujah. Amen. So umthetho waseBhabhile kwakusaziwa uba ukhala wexilongo wokungaguqe phantsi Amen. isithathu simi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngokufika kaAbheniko, ngokufika koMesheki, azange umthetho uphinde wachitheka. Amen. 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 Umthetho kaKing Nebukadnezar wawusaziwa umntu uphose emadini ngonyama atyiwa aphele ngonyama. Amen. Amen. Kodwa ngokufika kaDaniel wachitheka umthetho. Amen. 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 Umthetho oba umntu obhaqeqeqezile okusaziwa uxutywa ngamatye ade afe. Amen. Wafika uYesu wathi ungenasona maxube eqala wachitheka umthetho. Amen. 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 So wonke umuntu owonileyo esaziba uzawubheka emnqamlezweni kodwa ufika Yesu waphuma uBarnabas etrongweni akaye emnqamlezweni. Amen. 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 So akukho litye elingasoze lithini lisuswe lichithwe. Amen. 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 Awukho zigulo esawuma ngonaphakade zizawuchithwa. Amen. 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 Akukho ziqalisa sowuma ngonaphakade ezawuthini zizawuchithwa. Amen. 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 Yabona wonke umuntu owehlala eyiphutha uyazi uba xa ebheke eKanani uzawunquma ulwandle. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa bathi xa efika elwandle bathi Moses sizawufela apha ngoku Amen. ngoba ulwandle luvalile Amen. and umkhosi kaFaro uyeza ngemva. Amen. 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 Ngabe uThixo wabonisa uba awukho lwandle engingasoze ndilivule Amen. ngoba kukho litye engingasayi kuchithwa. Amen. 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 Wavula indlela elwandle ubani uThixo. Bancane abantu baka-Israyeli. Amen. Amen. Athi Moses ngcono usiyekile sifele phaa eYibhithe because noko ikhona igraveyard. Amen. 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 Wabona uThixo uba nasentlango mna ndiyakwazi ube ndihlise ndinethise imvula yemana. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ukho silitye ingasoze thini ingasayi kuchithwa. Amen. If ever entlango soze bekho kutya ngoku lizoba khona ukutya. Amen. Amen. Ngoba babeyanga bona uba if indlela inamithi ayinentlango amanzi awekho kuloo ndawo kusentlango. Hallelujah. Amen. uThixo wakhumbula uba akukho litye lingasayi kuchithwa.